Jan sangko bana, Diak, kasiah ka kami, Diak. Sayang ka urang. Ako manga ado lalok di siko, ko mancari bantuak ko. Rumah ado lalok di siko. Miak. Miak. Oi. Manga namo lalok di siko? Rumah ado. Ha, ko bantuak ko barek masalah bantuak ko. Eh, baa lah, Jo. Biasolah, barumah tanggo tu. Bamasalah barumah tanggo? Iyo. Baru barumah tanggo lah masalah. Alah bara bulan lamo? 6 bulan. 6 bulan? Ambo 30 taun, alun pernah urang tangah sakuliliang ambo batangka-tangka lai. Iko 6 bulan lah batangka, manga namo, apo nan salah? Cubo tarangan. Ah, itulah, Jo. Tiok pulang wak nyo heboh je. Indak katuju je wak ko dek bantuak e doh tu ah. Dikecek ne gai wak selingkuh tu ah. Selingkuh alah nan takana dek wak. Bantuak wak je takah ko nyo. Kok ka selingkuh nah wak, mungkin urang gilo nan kamuah yo, Jo, nyo, Jo, nyo, piak, kecek mah gitu. Heboh, eh. Abah tau bakecek ambo gilo, cek. Ah, mungkin Lamiak tu manyampaiannyo kurang pas. Kadang-kadang padusi ko ado maso-maso sensitifnyo. Lamiak tu harus peka dengan hal-hal nan bantuak tu. Jan katiko bini berang, awak berang lo. Indak buliah. Barumah tanggo ko awak badamai-damai. Ditarangah. Iyo. Kalau mungkin Lamiak kurang magiah kasih sayang ka inyo, agiah kasih sayang ka inyo. Biaso Lamiak maibo apo? Ai, kalau memang iyo, supiak e kadang ado adiak. Cubo, cubo ubah, ubah. Ubah pola Lamiak nan bantuak tu. Cubo panggilan sayang mungkin beb. Ah, beb. Bisa jo say, say. Atau honey. Ah. Ha, takah tu. Ndak. Jan supiak, supiak, supiak banyak. Tu sakik ati eh. Supiak mano eh? Ha, itu. Jadi, kini cubo Lamiak pulang, Lamiak ambiaklah pedoman dari kato-kato Ajo ko, mudah-mudahan baelok-elok barumah tanggo baliak. Awak kok dapek iyo model itu lo nak eh, Jo. Ah, kini cubo pulanglah kini. Elok-elok eh, sanang awak dicaliak urang kampuang kan. Pulang kini, tes sanang Ajo kecekan ko. Mangan lalok siko ko, jadi umpan rangik je. Ayo. Pailah kini pulang. Eh, iyo nak, Jo. Tolong kana-kana kecek Ajo tu. Ah, untung-untung, amuah lunak ati, ah, ndak? Amuah lunak, kan lamak lalok, manga lalok di siko dingin. Itulah. Rangik banyak. Iyo lo nak amuah lalok di siko Jo ko. Kalau di rumah kan, ha. Kasih weh. Kan? Ha, itu. Pulang. Iyolah. Banyak ya. Iyolah, awak cubo. Untung-untung lunak ati dia bukan mintu, eh. Udah, cek kan. Ah, itu namonyo. Awak pulang, deh. Adeh. Assalamualaikum. Yang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apo juo lai? Janlah berang-berang tu, sayang. Sayang-sayang, tumben panggia sayang. Eh, ka bini surang biaso e tu ni. Baa kok kini takana bini, salamo ko kama? Eh, dek sibuk mah. Sibuk manga? Janlah, janlah berang-berang tu, sayang. Sayang, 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 kini ko mode ko se lah. Turuian se kandak Uda. Ah, kini ko Uda tidua di lua. Dingin lah Uda nyo. Ndak mau tahu awak doh. Sayang-sayangan, pailah Uda situ ah. Iduiklah Uda di lua tu. Kok makan jo apo Uda tasarah. Beko digigik nyamuak. Ado apo? Iyo bana. Eh, lalok di lua. Nyamuak gadang-gadang. Angin kancang-kancang, tambah rambuang bauik ni ko. Eh, nasib lai. Eh. Masalah ko lah maratok-ratok lagi. Eh, lah maratok-ratok lah baliak. Ayo, ya. Ah, baa nyo nan Ajo tunjuak patang? Ini mantap. Iya, mantap tu. Hah? Songgong dibukak e pintu tagak di lua je wak nye. Ya, mukasuik Ajo tu indak sekedar sayang jo doh. Padusi ko awak pulang tu dibawa buah tangan. Iko indak, malenggang-lenggang tu pulang tu kalebuik eh. Oh. Dicari kesukaannyo, apo kesukaannyo? Misalnyo buah-buahan, martabak. Tapi kalau Ajo dulu, dek Ajo lah bapangalaman 30 tahun eh. Ajo biaso mambaokan pisang. Pisang. Ah, pisang timbatu. Ni katuju dek urang rumah awak tu pisang. Kalau dulu urang rumah Ajo katuju bana kalau pisang ko, ah. Oh, berarti tu mano patang iyo wak ndak ado wak bawa apo-apo pulang tu. Itu sanak eh. Harus kalau pulang tu mambawa buah tangan. Salain mambuka pintu, mambuka hati nan sampik tu. Oh, serius. Ajo, itu trik e dak, Ajo. Oh. Kini Lamiak pado mano-mano siko, umbuak bini tu baliak. Manga di siko ko. Kini Lamiak pulang, Lamiak turuikan strategi Ajo nan kini ko. Mudah-mudahan ko berhasil. Mantap ko. Oh, boleh. Masalahnyo tibo di Ajo mantap, berhasil taruih. Mangkuih, ya. Mangkuih. Ah, kini Lamiak pulang lai. Ko hari lah jam bara ko? Lah jam 12 lewat. Iyo. Ah, pado di siko. Umpan nyamuak. Umpan nyamuak lo baliak. Iyo, iyo. Ah, ya. Bialah, bialah, iyo, kalau takah tu kecek jo. Imbang lo bali pisang tu malam, weh. Bialah, tak? Pandai-pandai je lah, di parak si anu je, tabang pisang e lo. Ah, bisuak kek mangaku je, awak bali pisang. Yang penting mambawa pulang. Tu. Ah. Patang yo nak doa, bawa batangan pisang anu ni, yang ciek ni, assalamualaikum, patu eboh ni. Ah, patu eboh, eh. Aduh, sasuai lo tu parasaan awak kini deh. Baa tu nak ka mano ko sajo piak deh. Aduh, ya. Mudah-mudahan mangkuih trik nan ditunjuakan Ajo Buset ko, supayo manjadi sakinah, mawadah, dan warahmah rumah tanggo den. Adiak, Ajo pulang, Diak. Ah. Ajo lai. Jan berang-berang, tunggu dulu. Ah, kini ko Ajo lai mambawa buah tangan pulang. Oh iyo, apo tu? Pisang. Oh, untuak adiak tu? Iyo. Oh, iyo. Eh, adiak suka kan? Suko. Ko pisang ko? Tapi alah ado dikecekan ni dek urang tuo-tuo mah, Diak. Ah. Kalau pulang tu, jan tangan kosong. Mambawa, setidak-tidaknyo mambawa pambuka pintu. Oh, gitu. Iyo, iyo. Aduh, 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 aduh. Iyo bak namo, silasiah Jambi mak, silasiah dulang, mak kiro. Aku punyo amak, aku punah. Romantis, ya. Ah. Dah tahu ndak ko pisang apo? Pisang. Pisang a namonyo ko? Pisang. Pisang mudo. Bisuak kan masak tu. Baruak je ndak suko doh. Tu udah samuan adiak jo baruak. Yo ndak do setek alah eh, punyo laki macam iko doh. Iyo, indak itu kasih. Ndak macam itu doh kini ko. Hah? Udah bawa barang udah, kalau ndak, udah pai. Yo, ancak pai udah pai dari rumah ko. Daripado sakik utak deh. Yo. Pai, ancak pai, ancak pai. Pai abih. Yo. Lalok sini pai. Keluarga ndak buliah. Pai, muak den caliak udah ko, sumpah. Pai dari siko, pai, pai. Jo. Awak sabagai laki-laki tu harus tegar dalam manjalani rumah tanggo tu. Jan sampai sadiah, wak, di tangah bantuak tu. Tegar tu apo nan jo tangih? Malulang tengkak nah. Ajo manganang maso Ajo 30 tahun basamo rumah tanggo, barumah tanggo jo bini Ajo. Tu rancak tu. Tu nan Ajo tangian tu apo? Hah? Baa? Alah 30 tahun baru kini tu ka carai, ndak talok doh, alah doh. Baa caro ni kok, Bi? Antah ka mano nasib Ajo. Tu, apo nan Ajo tunjuakan ka awak patang ni, basajak bana lo manunjuakan ka awak? Iyo, Ajo manunjuakan, mudah-mudahan lai barasil. Ajo pakai lo nan takah tu trik e. Kiro sasamo ndak jo doh. Oh, berarti awak untuak praktek trik Ajo dek Ajo tu. Iyo. Baa lai, Lamiak baa? Ah, Ajo tunjuakan patang tu, mangkuih je ciek lah, ndak doh. Pisang nan Ajo sabuik tu, pungguang awak nan dibae ni. Barang kandang kau pungguang awak di pisang tu. Iyolah, kini di siko jo lah, awak bagi duo jo tampek ko. Nasib awak samo tu, samo lo tampek lalu awak tu. Iyo, Lamiak sabalah kama, sabalah siko, siko. Siko. Ayolah. Alah. Tapi awak lasak kadang-kadang. Iyo, sabagai laki-laki tu ndak baa lasak doh. Dek lasak tu mangko punyo anak. Ah, Lamiak lalok sabalah siko, awak lalok sabalah siko. Deh. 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 Awak isi antip yo, Miak, yo. Iyo, ka manga awak lah. Iyo. Sangko bana diah, kasiah ka kami diah, sayang ka urang.